Nekkini, acu d iyi-nɣan, neɣ urrif i d iyi-nɣan, ma twaliḍ, mačči seg qdim-nni, mais c'est pas Xerrubi, mačči d Xerrubi, mačči d Qayed Ḥmed, mačči d iɛerbuben akk iṣeḥḥan arkulli, wigani i tt-iṭṭfen arkulli ɣef ccedda, i wakken ad rẓen tamaziɣt. Mi ara ddmeḍ yiwen am uneɣlaf-agi, win at isem-is, amek i d as-qqaren, Reẓẓig waqila, il est de, win at aneɣlaf i yellan akka tura akkagi di leḥkem n Lezzayer. Alors, d yiwen, Kamal Rezig. Kamal Rezig, alors d win ilulen di 64, zemreɣ ad awen-iniɣ d tizyiwin, kakid-s. Ma teẓreḍ yiwen am wagi, ay ḥerres di, c'est-à-dire yebɣa taɛrabt, yeɛni mačči d ccɣel-is, yeɛni lemmer d lebɣi ad imuqel ɣef tbidut-agi n zzit yewwḍen acḥal inqedwan di tmurt, ad imuqel, ad isem-is ɣef acḥal Lezzayer i d-illan, win at isem-is ɣef lebḥer, si ṭṭerf alamma d ṭṭerf. Lɣaci-ines neɣ ctaqen ssardin ad t-ččen. Ma twaliḍ akk lecɣal-agi irkelli, ma twaliḍ les pénuries di tmurt n Lezzayer, yessaweḍ kan ayen kan i t-iceɣben i wakken ad ibeddel ismawen i tḥuna ad ten-yas taɛrabt. Annect-agi, Dda Ɛebdennur, ad ak-iɣaḍ lḥal, axaṭer yewwi-d Rebbi, neǧǧa si lḥeqq-nneɣ aṭas, aṭas, asmi i semman i wat Dwala, Bni Dwala, asmi i semman i wat Yanni, Bni Yanni, asmi i semman une nouvelle commune deg winna isem-is deg At Wagnun, semman-as Ǧebel Ɛisa Mimun. Asmi ur nessaweḍ ara, Amecras yuɣal d Mecṭerras. Asmi i neǧǧa akk tigad-agi, yakk ad ɛeddint, akken teqqareḍ, iɛedda fell-aɣ uzaylal, c'est-à-dire ssawḍen, c'est-à-dire ad ḥerṣen, ma ad tḥerṣeḍ azrem ar lɣar, ad aɣ-ssiwḍen ar lehna. I nekni ass yecban ass-agi, ma twaliḍ, tinna s-iqqar Lwennas, ini d-iǧǧa Dda Lmulud, deg yigenni iban-d am rrɛud, wis ma tḥulfam i tmeqwa. Ass-agi, kunwi s imeɣnasen iqdimen, 80, neɣ d wigad i d-yernan, aql-aɣ dɣa deg winat, aql-aɣ di yebrir, wigad i d-yernan, yani, di tefsut n 2001, 2001, acḥal i yemmuten, acḥal i yenfan, acḥal i iruḥen si tmurt n Lezzayer, mkul yiwen anda d-yeggra, tamurt n Leqbayel ass-agi, u mazal ad iniɣ même taɛrabt-agi, wwin-tt-id kan, qqaren-as, ini-as aqaray Tmangellat, di lmux n wuccen i yettili ddwa. Wwin-aɣ-tt-id kan i nekni s Leqbayel i wakken ad aɣ-mḥun. Tuttra-inek atan nejgelb-d seg iseggasen n 70 ar tegnit-agi deg nella, ha? Akka. Ẓriḍ a gma, ayen akk i d-tenniḍ, belli sɛerben ismawen n temdinin, ismawen n tudrin, ismawen n isaffen, ismawen n yergazen, ha? Ma ak-d-inin, ma d-adren Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, isem-is Muḥend At Meqqran, rran-t El Muqrani, as-rnun El-nni bac ad d-yeffeɣ d aɛrab, bac ad belli mačči ḥala, ula d imdanen wwḍen-ten. Umeɛna ayagi, nekni ur t-nbubb ara, mačči d nekni i deg iɛedda uzaylal, yerna ur iɛedda ara uzaylal. D Leqbayel-nni yettikkin di le FLN, di lqasmat n le FLN, seg wasmi 65, almi tura, d nitni ara tt-ibabben. Yerna nitni llan aṭas deg-sen d les anciens mujahidin. Xedɛen-aɣ. Llan imjuhad i d-tessegra lgirra, xedɛen-aɣ. Ayɣer? Xaṭer ṭṭfen imukan. Wa d lwali, wa d ccaf n ddayra, wa d ccaf n lqasma, wa yuɣal d lmir. Wigi merra, mazal ad nessekfel merra ismawen-nsen, d nitni i ixedɛen. Mačči d, ur sen-iɛedda ara uzaylal. D axdaɛ i xedɛen, axaṭer sserwan-asen i tadrimt. Ma akini Wad Ɛisi, acimi mačči asif n Ɛisi? Taluft tameqqrant tin i d-tenniḍ akka tura, Ǧbel Ɛisa Mimun. Ay a baba. Yerna ahan di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Yella yiwen umkan qqaren-as Ras Lma, yeɛni aqerru n waman. Atan daxel n Ǧerǧer i yella. Ɛin Lḥemmam. Umkan-agi. I bac akken belli mačči d nekkni a mmi, nekkni d lewrata tarẓagant. Uma tura, deg wasmi akka i bdan llan lmirat, ama uparti, parti-agi n Leqbayel, ddeqs deg-sen i iɛerḍen amek ara kksen tiɛewji, ad kksen tiɛurrebt n yismawen i wakken ad d-tuɣal, yeɛni, tamsalt ar leɛqel-is. Llan wid ssawḍen, llan wid ur nessaweḍ ara, ulac uɣilif. Yettaɣ lḥal, sya ɣer zdat akka kan ad teḍru. Wayagini mačči d FLN n lbaṭel i tt-id-yesnulfan. Ula d Iṛumyen xedmen-tt akka. Ula d Legliz, mi truḥ ad testeɛmer timura taɛrabin, xedmen akkagi. D acu i t-izegwiren? Zegwiren tekksen ismawen n tudrin, n idurar, n iberdan, n isaffen, tekksen-ten di tmeslayt-nni i ttafen, ttarran tameslayt-nsen deg umkan n tinna. Ayɣer? Axaṭer d ttawil i swayes yettiki istiɛmar. C'est une méthode de colonisation. Ma tekkseḍ-as ismawen, ur d-ittbin ara Jugurta, ur d-ittbin ara Masinisa, Kusayla, amek ara tesɛuḍ amezruy? Axaṭer nekkni ɣer ɣur-neɣ isem yesmektay-d bab-is. Meɛna yesmektay-it-id di tegnit ideg i yella. Yesmektay-it-id d acu i yexdem. Annect-agi akk merra qqaren-as la taxinomie s trumit. Yeɛni timura akk merra, am akken i d-udreɣ Legliz, Spenyul, Fransa, anda ruḥen, tekksen tameslayt n tmurt-nni i yettafen, bac akken ad ssaɣen aẓar i tmeslayt-nsen, xaṭer d asiɣi n waẓar n tmeslayt-nsen, ma kecmen albaɛḍ n tmura, d winna i d istiɛmar n ṣṣeḥ. Ihi, d acu ak-iniɣ? Tura ayagi nwerret ayen ilhan, nwerret diɣen akk ayen n dir. Meɛna ayen n dir-agi, atan la yettruḥu cwiṭ cwiṭ, ttuɣalen-d yismawen ar leɛqel-nsen, wagi d ayen illan. Yeggra-d aneɣlaf-agi-ni i d-tudreḍ akka, yeɛni, ur ttagaɣ akk ad d-adreɣ isem-is, xaṭer ur yesɛi ara azal bac ad yesɛu isem. Wagi-ni d war isem. Yerna ana aql-i si tmurt n Leqbayel i lliɣ, mačči berra n tmurt n Leqbayel i lliɣ. Rriɣ-as-d, udreɣ-d isem-is deg wanda i d-uriɣ, deg wanda i d-nniɣ di BRTV, di TQ5, wa atan diɣ d nnuba i wakken ad t-id-iniɣ di taddart-nneɣ, belli wagi mačči kan yeffeɣ iberdan, mačči kan yeffeɣ i ṣṣwab, wagini, lemmer mazal adaynin, ilaq ar udaynin ad t-nerr. Imi yebɣa ad d-yaf ttawil i swayes ad yekkes tamaziɣt di wakken ttwasiwlent tḥuna. Ihi wagi, awer as-taweḍ, awer as-teǧǧuǧeg, ma d argaz i yella, ama d netta, ama d wid i t-id-iwellhen bac ad d-yini aya, ma d irgazen yellan, ad ruḥen ad tt-xedmen di tmurt n Leqbayel. Ad tt-xedmen ahat di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, yezmer lḥal ad tt-xedmen dinna. Ma dagi ar ɣur-neɣ ur tt-xeddmen ara. Awer awen-taweḍ, awer awen-teǧǧuǧeg. Ma bac akken ad ken-neǧǧ, ad aɣ-tekksem laṣel-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Atan yakan si tura bdan warrac ala sfaḍayen tira n taɛrabt, ma akini, akkagini, albaɛḍ tplakin, ak d-yemla albaɛḍ n tudrin sani ad truḥeḍ, neɣ n tɣiwant sani ad truḥeḍ, ttekksen tura isem n taɛrabt, yettegray-d kan winna n trumit, rnun-as winna n teqbaylit. N teqbaylit. Ih, ad nerren taṣla n warẓaẓen, ad ten-neqqes, nekkni ara ten-iqqsen. Xaṭer ma tebɛeḍ azrem ɣer uxjiḍ, akka d-yeqqes. Ad ɣilen belli ur nezmir ara, belli ur nessin ara. Ad nečč aqerru-nsen. Nniɣ-t-id yakan, atan ad s-d-ɛiwdeɣ, ma d irgazen-nni llan, ma d ay la qqaren belli d arraw n tmeṭṭut n tmeṭṭut, ad d-ruḥen aya, ad xedmen ayagi, dagi di tmurt n Leqbayel. Wakken i t-id-nniɣ yakan di BRTV, akked di TQ5, ad t-id-iniɣ diɣ di tilivizyu-agi-nneɣ taddart-iw, sneṭqeɣ-d Si Mḥend U Mḥend, winna kan i sen-d-yerran awal lɛali, d acu i d-yenna? Xaṭer teḍra teqsiṭ akka am tagi i tettemcabi-yas. Ini Si Mḥend U Mḥend, ɣef weɛdaw yecban lministre-agi du commerce, ur nuklal ara akk ad yili d lministre du commerce. Acu i s-yenna? Yenna-yas, yemmeɣ-d ɣer-i ad iyi-xneq. Yeṭṭef-iyi di tmexneqt. Ma ǧǧiɣ-t ad iyi-xneq, ad ḥeznent tullas. Ihi, ma d agla neǧǧa-t ad aɣ-ixneq taqsiṭ-agi, ad yeḍru ubaxix, u yerna ha wanda i txeddmem kra. Ha wanda tṛuḥem ar tmurt n Leqbayel ad txedmem kra. Anda nniḍen tzemrem ahat ad txedmem. Neɣ ad ttikin ahat wid-nni n dinna. Neɣ ɣur-neɣ ulac. Ur ttɛeddayen ara. Dayen. Ifuk ssuq-nwen dagi di tmurt n Leqbayel. Tura ma d agla tebɣam ad ɣ-tḍeggrem. I wakken ad nexdem tamurt weḥd-neɣ, nekkni tamurt n Leqbayel yakan elle est autonome. Efk-iyi-d ajadarmi i izemren ad ikecmen ar taddart. Efk-iyi-d albaɛḍ upulisi i izemren ad ikecmen ar daxel n taddart. D acu i yeččuren tamurt n Leqbayel? D tudrin. Aql-aɣ 3000 villages gar Tubiret, Bgayet, yakk Tizi Uzzu. 3500 villages i yellan. D tagi d tamurt n Leqbayel, tudrin i yeččuren annar n tmurt n Leqbayel. 80% n wakal, n wannar n tmurt n Leqbayel atan deg idurar. 80% du territoire de la Kabylie est en zone de montagne. Amek ara xedmen? D acu i tesɛa ddula di tmurt n Leqbayel? Tesɛa iberdan akked lexyuḍ n trisiti i yellan d ayla-s. Qqaren-as akka abrid n Baylek. Wanag ulac, ulac asantim n wakal di tmurt n Leqbayel ur nesɛi ara bab-is. Ihi daɣen sakint yakan tamurt n Leqbayel tewjed i wakken ad d-telhu s yiman-is, s yiman-is. Sakin, amek? Ma d l'indépendance, neɣ d la fédération, neɣ d l'autonomie, wagi d awal ara yilin waygar-aneɣ nekkni. Ma mi d-udreɣ winna-tagi, aneɣlaf-agi, bon, nekkini, mačči d wagi i d Yerna bu mur d ḥaca samiɛin, ma tudreḍ-d isem-is, ini-d ḥaca wi sellen. Atan nniɣ-t-id, ḥaca samiɛin. Acu bɣiɣ ad ak-iniɣ? Nekkini mačči d wagi i d iyi-iceɣben, axaṭer d tamsalt udabu akken yella. C'est une question de système. Xaṭer zik, axaṭer ttafen-aɣ tisebbiwin akinin zik, ur telli ara tmeslayt n tmaziɣt d taɣelnawt, ur telli ara d tunṣibt. D'accord, umbeɛd? Akinin, bon, ass-agi tameslayt n tmaziɣt tella deg winna di tmendawt n tmurt n Lezzayer. Ahat wagi yessawḍen yenna-d akka, ur d-yenna ara kan seg uqerru-s, axaṭer netta yettekka di kra n werbaɛ n wigad-agi, iɛsekriwen-agi yeṭṭfen tamurt n Lezzayer. C'est qu'il fait partie d'un système, Dda Ɛebdennur. Il fait partie d'un système. Il a été missionné. Mačči d netta kan. D'abord, yerẓa tamendawt-nni. Anda tersex teqbaylit neɣ tmaziɣt d tutlayt tunṣibt, yerẓa-tt. Ulac win ara d-ineṭqen, ad s-yini mačči akka, yenna-t-id, iɛedda, ur d-heddreɣ ara ɣef wigad-nneɣ, xaṭer dagi i k-id-yewwin keččini, i wakken ad tefkeḍ. Suref-iyi, suref-iyi, ad k-d-iniɣ belli ar ass-a n wussan, yiwen uparti di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. Yiwen urgaz asertan di tmurt n Leqbayel ur d-yenṭiq ara. D nekk i d-ineṭqen d amezwaru. Mačči yeɛni d tazzla anwa d-yinin d amezwaru, ala. Ha, meɛni nekk, d acu-yi? Ur sɛiɣ aparti, ur ttekkiɣ di kra, neɣ nekk aqerruy-iw ddaw tcacit-iw, weḥd-i. Uma amek alarmi ur d-nṭiqen ara wigi? Amek? Le RCD yessusem, yerra takmamt i yiman-is, le FFS yerra takmamt i yiman-is. Xaṭer ma yili terriḍ takmamt i yiman-ik, mačči am akken i ak-rren takmamt wiyaḍ. Ma terriḍ takmamt i yiman-ik, c'est que tettekkiḍ. Ihi, wagi, s tidet, mačči s ṛṛay uqerruy-is kan i tt-yexdem. Il a été missionné, yeɛni heggan-t-id bac ad d-yini lehdur-agi. Ad ɛerḍen, ad walin, xaṭer tura ur tt-id-nnan ara belli d ayen lqanun iɛedda. Ala, ɛerḍen. Mazal ur tt-xdimen ara. Ad walin d acu ad d-inin Leqbayel. amek ara xedmen. Ihi Leqbayel ala wen-qqaren, nekkni d tasna n warẓaẓen, mi ɣ-tennulem ad ken-neqqes. Hata. Meɛna llum mačči ɣef ddula i yella, axaṭer ddula nessen-itt, d taxeddart. Ddula mazal-itt ar ass-a n wussan tbedd ɣef tizi n lexdeɛ. F ayen yeɛnan tamaziɣt. Llum yellan ɣef ipartiyen, RCD, le FFS, akk tin akken i ɣ-yennumen teggar-d iman-is, le PT, ttuɣ isem-is, Lwiza Ḥennun, tennum, tesnam-aɣ, teggar-d iman-is, tella daɣen akid Zubida Asul, niqal-ik, nɣil aqalt d yiwet ara ixedmen ayen lɛali, ur d-tenṭiq ara. Ulac win d-ineṭqen akk deg-sen. Ḥala nekkni i d-ineṭqen. D nekkni s yiman-nneɣ, azekka nezmer ad ruḥen ad ɣ-refden, ad ɣ-refden. Ulameɛna tamsalt-agi-ni, ma yelli yakan d wid umi tekka temsalt, imi teɛna temsalt, ad d-neṭqen ur d-neṭṭiqen ara, ihi ttikin. Ihi ttikin. Ihi, a Dda Ɛebdennur, Farid daɣen, neggez akka d-nniɣ zgelina, neggez lbedd, yeɛni, snesla, atan negzem-itt ciṭuḥ, mi ad nuɣal kan ar anda akken nezgelina, newweḍ iseggasen n 70, izmer tura daɣen tiyita nazzel deg-s, axaṭer newweḍ aṭas umeslay, aṭas umeslay, akken ur nettɛeṭṭil ara ɣef wigi ɣ-d-ittwalin. Iseggasen n 70 diɣen tikit, tzemreḍ ad d-tiniḍ awal akken d ameẓyan diɣen tikit, ɣef imi nessawal les poseurs de dignité, hein. Nezmer ad d-nesmekti Smaɛil Mejbar, Lwennas Qasi, hein. Diɣ ula d nutni xedmen, hein, ɣef tmaziɣt, meḥsub sɛan tabɣest tameqqrant. Yewweḍ-d yeɛni tefsut n 80, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata. Tamsalt n Dda Lmulud, aṭas i t-id-iḍefren. Tamsalt diɣen tefsut taberkant. Tura, imi k-d-wwiɣ akkagi, snesla-agi-ni, umezruy, meḥsub mazal tutlayt-nneɣ, tamagit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, mazal tettenququl. Meḥsub atan twalaḍ tanekra-agi i d-yekkren di tmurt n Lezzayer. Yiwet, Gayed Ṣaleḥ armi yesfeḍ, armi yekkes arkelli amnay amaziɣ. Ass n wass-agi-ni, imdanen kukran. D acu i tenniḍ a Dda Ɛebdennur? Taqbaylit tamaziɣt i yettekkan akkagini, akka nettkel, yeɛni ad neddu ar zdat. Ass n wass-agi-ni ad ttawin lbadisiya. D acu diɣen tiki aṭas, aṭas n wawal tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wayagi, ha? Ad nettwali diɣen tiki, ad nettwali diɣen tikit azal i fkan i tutlayt taqbaylit tamaziɣt deg uɣerbaz n Lezzayer. D aɣebbar s allen. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ tura ɣef d akken xir ttkellixen, ma d aɣebbar s allen, ma zemren ad d-uɣalen ad kksen, ad sefḍen ɣef tikkelt, ma neǧǧa-agi d-yeǧǧa uneɣlaf-agi-ni, sani teddun? Neɣ bɣan kan ad ferqen am ibawen ɣef lluḥ, tanekra-agi ad tt-ssenquqlen, ad tt-ssexsin? Wigini, ibudd-asen nini belli kra n win yellan d aqbayli tessawḍem teccayemt, iteddu yid-wen. Wagini ur yesɛi kra deffir-s. I yeččuren di tmurt n Leqbayel d irgazen d tlawin yesɛan nnif. Ur aɣ-zmiren ara. Nesɛa akkagi kra n wid yecḍen. Tura d Fransa tesɛa Pétain. Tura Fransa yezzenz, Pétain yezzenz azgen n tmurt n Fransa yezzenz, yefka-yas i Hitler. Neqqar-as, yeggra-d wawal, neqqar les pétainistes. Les pétainistes-agi, yeɛni wid ixeddɛen aytmaten-nsen, tamurt-nsen, mačči ḥala di tmurt n Leqbayel i llan. Di tmura n ddunit merra llan. Merra llan ixeddaɛen. Wala nekkni nesɛa amur n ixeddaɛen di tmurt n Leqbayel, umeɛna wigini kulci yettban-d fell-asen. Ṭṭaqa deg-sen mačči di tmurt n Leqbayel i zedɣen. Ṭṭaqa deg-sen. Uma wigi merra ttawin-d ayen imi neqqar, ceṭṭḥen-as i zzedwa uḥerbebbu. Neɣ neqqar-as zzedwa umulab, le lézard. Nekk hop, hop, ad yerwel, disparaît. Ihi wigi ur ttdumun ara. Tteklet ɣef wid i yellan d imzeggan, les permanents, d imezgan deg umennuɣ llan. D aya kan i d-teččur tmurt n Leqbayel. Teččur kan d wigi. Uma, yettili-d akkagini, deg wayen yeɛnan ttawil-agini n Facebook, ttawil-agi merra n YouTube, merra. Yiwen yezmer ad iselquq liḥala, ad tɣileḍ belli aṭas yid-sen i llan. Ulac aṭas yid-sen i llan. Yella, ur d-udireḍ ara kra, yiwen akkenni d imḍebber n isinselmen, un des chefs des islamistes, waqila isem-is Ziṭuṭ, waqila, d aziḍuḍ, waqila akka isem-is. Mi d-yenna belli yessawel i wani mi yeqqar lɛesker-ines, netta yesɛa sin neɣ tlata medden i yellan yid-s, d aya i yella. Ulac akter. D acu, ma d-iban deg tilivizyu, tɣileḍ s acu, tɣileḍ belli atan ddeqs n lɣaci yellan yid-s. Yenna-k belli ilaq ad yettuwet rrṣaṣ di tmurt n Leqbayel. Rriɣ-as-d. Nniɣ-as, teẓriḍ a mmi? Tarṣaṣt tamezwarut ara tewteḍ di tmurt n Leqbayel, tis snat ad tettwawet deg uqerruy-ik. Ad truḥeḍ dagi ar ɣur-neɣ, ad ɣ-tessexlaɛeḍ, ur ɣ-tessexlaɛeḍ ara, ur ɣ-tessaggadeḍ ara. Ulac wa yessexlaɛen neɣ ay yessaggaden Leqbayel. D aceṭṭeḍ kan, nekk neqqar-as s teqbaylit d tabuciḍant, ad tewwet ad tɛeddi. Hatah. Ihi ur ttɣilit ara belli aṭas yid-sen i llan. Ur ttɣilit ara belli d annar-nsen i imeqqren, d annar-nneɣ i imeqqren. Yerna annar-nneɣ imeqqer s lɣaci, meqqer s wacu nniḍen, s nnif, tirugza. Ma yili ulac tirugza d nnif, lɣaci ad ilin aṭas, ur sɛiḍ sani ad truḥeḍ. Wama ma yili waṭas n lɣaci, ternuḍ-as azalen-agi d-udreɣ, tissas, nnif, lḥerma, ternuḍ akken, tagi yella bab-is ilaq ad s-iḥezzeb. Ihi daɣen sakint, tudreḍ-d akka widak akk, ayen akk i iɛeddan dagi ar ɣur-neɣ, wid-nni akk, d acu i ten-yewwin armi sersen lbumba d journal Lmuǧahed deg imir-nni? Axaṭer ala yid-neɣ i d-yelha ujernan-nni. Ala wi tt-ixedmen. D arraw n tmeṭṭut, d arraw n wergaz. Tudreḍ-d kra deg-sen akken ma llan, s tidet, ur ten-nettu ara. Am Harun meskin yemmut, ur cfiɣ ara akk, yeɛni aṭas yid-sen llan. Smaɛil Meǧbar, yella win ad ten-nniḍen meskin i yemmuten, yeǧǧa-yaɣ melmi kan, ula d netta. Wid akk merra, yeggra-d yisem-nsen deg umezruy. D acu i xedmen n ttawil i wakken ad sxelɛen ddewla. U xelɛen, ddewla texleɛ ass-nni. Mliḥ, mliḥ i texleɛ di 75, 1975. Ihḍrat-agi-nni. Ihi daɣen sakint akka, nettawi-tt-id si tegnit ar tayeḍ, mbeɛd teṭṭerḍeq di yebrir bu 80, umbeɛd diɣen akin taluft-nni n wasmi i negdel aɣerbaz, boycott scolaire, anda tafeḍ leɛmer teẓriḍ di ddunit, ader-iyi-d yiwet n tmurt di ddunit i ixedmen ayen i nexdem. Neṭṭef llufanat-nneɣ, arrac-nneɣ ur sruḥun ara ad ɣren, imi ulac tamaziɣt. Le boycott scolaire, c'est un événement unique au monde. Yeḍra dagi ar ɣur-neɣ. Dɣa newwi-tt-id, newwi-d amur-ines, ur tt-id-newwi ara merra, newwi-d amur-ines. Sin akin teḍra-d tefsut taberkant, anga i ɣ-mmuten 128 d ifrax, d ifrax ilemẓiyen-agi i yemmuten. Sin akin tetteddu, tetter ticeṭṭiḍin-nni i neqqar akka, umeɛna d ayen iḍerrun akk deg iɣerfan yellan ttusteɛmren. Kan ad ddmeḍ imezdaɣ n tmurt n Guatemala, ma nini les Indiens de Guatemala, tmurt-agi yellan ddaw Marikan n wadda, d yiwet n tmeṭṭut i d-yekkren. Yiwet n tmeṭṭut i tt-ifran. Twala, serɣen ula d baba-s, sewwen-t di zzit. Daxel n zzit i t-sewwen. Madame Rigoberta Menchú du Guatemala, eh ben, elle est devenue 20 ans, nettat d 20 iseggasen tleḥḥu ɣef uɣref-ines, tefra-tt-id ɣef uɣref-ines, yerna tuɣal prix Nobel de la paix i tt-tewwi. 1990 waqila, neɣ 91. Mlaleɣ-tt di Paris, yiwwas akka, 94 waqila. Mi tt-walaɣ, nniɣ-as ur tesɛam ara lɛadda-yagi, meɛna madame, semmeḥ-iyi, nekk ilaq ad ssudneɣ deg uqerruy-im. Ssudneɣ-tt dagi, deg ixef uqerruy-is i tt-ssudneɣ. Nniɣ-as-agi d lɛadda ɣur-neɣ. i s-nettarra azal i tmeṭṭut. Newwi-d akken awal akk merra, tehder-d ɣef tmaziɣt di l'ONU. Madame Rigoberta Menchú di Guatemala, mačči ala nekkni, tehder-d diɣen akken tid yellan akka am nekkni, wa n uɣref-ines nettat, i yellan ttuḥeqren.